Préto compas. Jazz a compas. Des vous voyez compas mettre une jeune équipe, n'a préto. Il y a des gens qui va prendre un show. C'est si l'endeng là, il y a une équipe qui va le faire lui. Et me fout café. Il y a le foot prêté une. Eh, cadeau parole, monsieur. Bonjour, bonsoir, c'est Lambilakaï qui frappe pour tout avec une nouvelle vidéo et nous dit merci à tout le monde qui est déjà rentré dans la famille ou même qui peut faire ça, c'est moment même, vient rejoindre nous, vient faire partie des familles Lambilakaï ou pas regretter parce que là, nous parlons de musique. Musique qu'on fait. Eh oui, qu'est-ce que ça me peut pour? Eh bien, je dis à nous venir avec une vidéo côté qui vous parle Chaba, de même qu'à vous un pile frappe, un pile flèche sous monsieur Diakout number 1. Hier soir, équipe était pod P, eh bien, équipe t'est déposé un méchant compas, mais ça pas assez, négocié, utiliser petit moment break yo pour te voir des flèches sous Diakout number 1. Chaba même dit, dans Mikol, eh bien, pendant carnaval là, Tilandeng nan c'est dans équipe lié. Chaba dit c'est dans équipe Tilandeng nan e. Il dit, eh bien, yo même, il a le prêté. On a de Chaba qui t'a dit un pile bagaille, qui t'a voué un pile frappe, sur dit monsieur Diakout number 1 et puis il a retourné après. Et comme ça, tu as joué. Et puis, Chaba, comment va là-dessus encore? Les bons jazz compas, aucun problème compas. Vite, jeune, nous, n'a préto compas. Jazz a compas. Et vous voyez compas mettre une jeune équipe, n'a préto. Je compte pour plein ça au trop, pas pour encore. Mon soldat bien côté ouvrir Mali. Et puis m'a dit nous, des bonnes musiques nous des bonnes de l'autre côté qui joue musique mais des ba moun qui imposer de jouer. Pas blaguer, pas blaguer, pas blaguer. Bon, musique c'est quoi le jeu là, son n'est pas une femme, pas responsable. Sous devine dans sa femme, pas responsable. Bon, n'est pas de Mara scène même les souliers bagay na scène soya. Nous allons bagay moun soir, OK? Jazz a changé Maïso. Maïso, grasso. Ah nous qui nous chaud comme ça. On doit chaud. Et on annonce son carnaval là quand nous. Tant les carnaval là, il veut faire des ordres avec nous. Ah. Si junior, Nous doit chaud. Nous connaissons comme si nous envie vinn faire l'obé avec nous. Il y a des gens qui va prendre un show. Ah c'est l'endeng là, il y a une équipe qui va le faire lui. Et me fout café. Il y a le foot prêté une. Ben Sali, ne vous pas respecter ton numéro 10. On va shooter dehors. Ne vous pas respecter ton numéro 10, on va shooter dehors. Yeah. On 10 qui est ton 10. Yo kon ba jouer après bol, une sanction indéterminée. On fait un bill. Sanction indéterminée pour Chaba. On numéro 10 comme ça. Et là, il a raconté. Dans la vie, je dis ça à tout le monde qui est là. Vous supposez respecter tout le monde. Vous supposez respecter Chine, machin frita, la monde qui pipe, vous supposez respecter. Vous supposez respecter le monde qui est dans le bureau. Mais pas jamais dire des gens de ça, pas jamais dire des gens jouer avec valeur. Respect c'est lui qui est avant. Qu'on soit faux. Dès que vous soit faux, il y a toujours passé tétin dans la figure, il y a passé toile, il y a pour toile mouillée. Ok? Ou cap travail en côté, c'est côté avec tout. Si boss ça va respecter, quittez Alvan Chabon, on va vivre quand même. Même son guerrier mieux, madame qui ton équipe mal, notre équipe ou mal souffrir. Va y comme ça. D'abord, faut guerrier, mon cher. Allô?
Ben oui, la famille, nous sommes de qui Jean Chaba lui-même, l'état pas voulu frappe à sous Jackot number 1 sans arrêter. Alors, dis-moi dans l'espace commentaire, là, est-ce que nous d'accord avec Chaba, Jean qui l'a frappé, petit monsieur Jackot number 1 yo? Bah, yo gen le pral miel, oui. Signé carnaval, pas de paix. Bah, yo pral miel, oui. Ben, ça kalaka, oui. Nali, c'était Zami, colonne, bazou, Lambi la caille. Nous bon rendez-vous sur même chaîne ça pour une autre vidéo qui pirate. Qui peut mauvais et puis oh bah Lambi la caille.